Ассаламу алейкум, багъалы къараучула. Бюгюн «Керекли ушакъ» деген бериуюбюзню башлайбыз. Бери студиягъа биз республикада илму-гуманитар институтну ишчилери, илму бла кёп джылланы кюрешген къызланы чакъыргъанбыз. Ала бла сизни танышдырыргъа излейме. Илму-гуманитар институтда талай джылны ишлеген, кеслери да газетде журналистле, Семенланы Аминат бла Джанкёзланы Марина, ма бюгюн кеслерини китапларын презентациягъа салып, иш барды. Анда бек кёп адам махтадыла сизни. Къысхасыча айтсакъ, Аминат, ма бу китабны кимге деп джазгъанса, кимле окъурукъдула, не затны юсюнденди, бир къысха айт. Быйыл тогъуз китап чыкъгъанды институтда. Юч къарачай алимни китабы чыкъгъанды, анда аланы бири да буду. Аны айтханым, бу китапны мен бек багъалатханым неден десегиз, бу китап мени биринчи китабым. Ишими аты «Фитонимическая лексика арачаево-балкарского языка» десе да, ол хансланы атларыны юсюнден. Сёзлюклени тинтгенимде мен бир затха тюртюлдюм. Сёзлюклени ичинде бизни къарачай хансланы, битимлени атлары кёбюсю белгиленмеген. Аны да эсгерип, меннге дери ишлеген алимлени статьяларын сюзюп, барын къарагъанымда, бу иш керекли иш болгъанын ангыладым. Аны бла ишлеп башлагъан эм. Керти кёлленип, тюзю, ма бир биолог, белгили биолог Николай Вавилов «пекло творения» деп Кавказгъа айтхан. Бизни джуртубуз да тюзю бир сейирлик джерди. Ол аны не ючюн айтхан? Бизни джуртубузда тау ханс да барды, тюз ханс да барды, сабанлада ёсген да барды. Анга кёре байлыгъыбыз кёпдю да, миллетибиз хар битимге кесини ат берген. Ол уллу сёзлюк болурча бир барды. Бизде ёсгенден 5000-ден артыкъ ханс, битим ёседи. Сейирлик джерди болгъаны себепли миллетибиз да анга хайырланнган сайын ат да атай, неден джарагъанына кёре, анга кёре да атла атай, алай джашап келген. Артыкъ да бек дарман хансла болду. Дарман хансланы уа, сау болсун, кёпле, эм да ыразылыгъымы аны айтырым келе эди. Эм кёп бу ишде гитче зат, гитчечик болса да китабы, Боташланы Магометге ыразылыгъымы билдиргим келеди. Хаджилай улу. Ол да бек уллу къыйыны киргенди, но ала статьяларында белгилегендиле, тинтип. Бир талай сёзню алып, аланы тинтген келе. Аланы къачан къуралгъанларын, къалай къуралгъанларын, къалай терен болгъанын. Аланы барын сюзюп, бюгюннге башха миллетледе не этилгенине да къарап, алай джазылгъанды бу китап. Тюрк тил бла кюрешген, къарачай-малкъар тилде кюрешген адамладан сора да тюрк тили бла кюрешген алимлеге хайырланырчады. Устазларыбыз китапларына, джыйылыуларында сабийлеге тилни берген заманда хайырланырчады. Аны сен айтханлай, Ахмат, бу китапдан биологла да кюреширикле, дарман хансла бла кюрешгенле да, кёбюсю ма дарман хансла бла багъаргъа къолларындан келген адамладан да джыйылгъан, кёбюсю, аягъында сёзлюгю барды. Къысха сёзлюк болса да, былай бюгюн да тамам терен джюрютюлген сёзле салыннган, алайсыз уллу болуп кетерге эди. Китап илму китап болгъаны себепли, ол сёзлюкню къысхартылып берилген. Аны барын айтханым, бу китап тюз тили бла, тил байлыгъыбыз бла энчи эс бёлюрге излеген адамгъа да хайырланырчады, тюзю. Аны бла хар, илму джаны бла айтсанг, хар сёз, табылгъан сёз къарачай тилде, битимлени атларын, къалай къуралгъанын, къачан чыкъгъанына дери, ол бары ачыкъланып турады деп китапда. Бек иги китапды, быллай китап бу сагъатха дери джазылгъанды деп да билмейме. Арт джанында ма бу сёзлюкде, ол бизни хансларыбызны атлары, бек сейир хансларла, ариу хансларыбыз барла. Дух ийис этген, къайдам, дарман хансларыбыз. Мени къартла барысы да айтыучан элле, ол дарман хансланы неге джарагъанларын да айта элле, кеслери да ичиучен элле, джылан тил джарагъа джарайды деп, къайдам, дагъыда башха тюрлю-тюрлю гоккаланы. Бек сау бол, уллу магъанасы болгъан китапны чыгъаргъанса. Энди Маринагъа берейик сёзню. Марина, сени китабынга не затны юсюнденди? Мени, сау бол, Ахмат, мени китабымы аты «Жанр исторической песни в карачаево-балкарской народной поэзии». Къарачайча айтсакъ, къарачай-малкъар халкъ поэзияда тарих джырла. Мен тарих джырланы тинтирге кесими илму ишиме нек сайлагъанма? Къайсы миллетде да, не заманда да джырчыланы, назмучуланы сыйлары бек уллу болгъанды. Аланы усталыкъларына, билимлерине халкъ уллу багъа бергенди. Сёз ючюн, ма Грецияда болгъан бир хапар да анга шагъатлыкъ этеди. Айтыугъа кёре, спартачыла кеслери энчи кърал болургъа излеген кёзюулеринде, ол заманда джюрюген адетге кёре, делфчи билгичге барып оноулашхан этгендиле. Билгич алагъа алай айтханды: «Афинчилеге барыгъыз да, аладан тилеп аскер башчы алыгъыз кесигизге, ол заманда хорларыкъсыз, энчи кърал да боллукъсуз», — дегенди. Спартачыла бек сейирсиннгендиле. Нек десенг, афинчиле аскер башчылары бла белгили болмагъандыла, оюмчулары бла, джырчылары бла белгили болгъандыла. Алай болса да, билгич айтхандан чыгъалмагъандыла, тилекчи болгъандыла. Афинчиле уа хоншуларын хыликке этерге излеп, алагъа аскер башчыгъа бир Тиртей деген бир асхакъ устазны ийгендиле. Аны кёргенлеринде спартачыла андан да бек къыйналгъандыла. Алай болса да, Тиртей бек аламат джырчы болгъанды. Эм ахыр, эм къыйын сермешни аллы бла ол майданда, сермеш барлыкъ майданда шынкъарт отла джандырып, алайда тангнга дери спартачыланы ата-бабалары эркинликлерин къалай сюйгенлерин, къаллай джигитликле этгенлерини юсюнден джюреклерин титирете алай джырла джырлап тургъан танг белги бергинчинге дери. Аскерчилени кёллендиргенди, учундургъанды. Танг аласында уа аскер къобуп, джауларын къаушатханды, энчи кърал да болгъанды. Алай демеклик, иги джырчы иги аскер башчыгъа тенгди деп алай айтады. Аны ючюн мен кесиме тарих джырланы сайлагъанма тинтиу ишимде. Мында, бу ишде 100-ге джууукъ къарачай тарих джыр тинтиледи. Хасаука урушха аталгъан джырла, Кавказ къазауатха аталгъан джырла, Темир Асхакъны заманындан тапхан джырларымы Къабарты-Малкъарда РАН-ны архивинде, кесибизни архивибизде ишлеп тапхан джырларымы джыйгъанма бери. Бусагъатда бу китап болгъаны бек уллу саугъады. Школлада, институтлада къарачай миллетни маданиятына, адабиятына, халкъ аууз чыгъармаларына эс бёлген адамла хайырланырла деп ышанама бу китап бла. Уллу магъаналары болгъан, миллетибизде да бу джырланы бек биледиле, сюедиле, джырлайдыла. Сёз ючюн, халкъ джырчыларыбыз Джырчы Исмайыл, Капручулу Муса, Ёзденлени Абугали, аланы атларын дагъыда башха-башха кёп, Къочхарланы Къаспот, башха джырчыларыбызны атларын халкъ бек биледи, сюеди, аланы джырлары да киргендиле бу китапха. Бек уллу магъанасы болгъан китапды, сёз ючюн айтыргъа, бу тарих китапды дерге боллукъду. Тарих джырланы китабы. Къарачай халкъны джырларында тарихни юсюнден айтадыла. Къайдам, биринде къазауат, биринде Хасаука, биринде Джандар, къайдам, аллай тюрлю-тюрлю затла. Сен аллай затланы барысын да джыйып, ма былай, сёз ючюн айтыргъа, бу китапны школлада, абадан класслада окъугъан сохтала бек алып, сюйюп къарарыкъдыла, устазла да бу хапарланы юсю бла дерсле да берликле. Бек сау бол, кёп къыйын салгъанса бу китапха. Мындан ары да ишлей тура болурса. Былайда дагъыда, Марина, ма бу «Минги тау» деген журналны кёреме. Бу журнал бизни тилде чыкъмайды. Къалай чыгъараса, къайда чыгъады бу, муну юсюнден бир хапар айт. Бу «Минги тау» деген журнал къарачай-малкъар тилде чыгъады, латин графика бла. Бу онлайн журналды. Муну баш редактору Тюркде Чомаланы Уфукду, Уфук Тузман, журналист джашыбыз. Бу журнал бизде Къарачай-Черкесияда чыгъады, Къабарты-Малкъарда чыгъады, Европада чыгъады, Тюркде чыгъады. Бу Тюрк маданият министерствону гранты болуп, аны хорлап, андан чыгъып башлагъанды. Бу къагъытда кёргенигиз, Бу спонсор ачхагъа авторлагъа деп бир кесек экземпляр чыгъады. Алай журналны кесин ма бу сайтда, www.mingitau.org деген сайтда окъургъа боллукъду. Аны ичинде бютеу немелери да бар, бетлери. Болгъан бетлери да барды. Къарачай-малкъар миллет жашагъан жерледе не хапар жюрюй эсе, тин хазнабыз, сёз байлыгъыбыз бары да бу журналда чыгъады. А анда къайсы тилде жазылады? Къарачай-малкъар тилде жазылады, латин графика бла. Материалланы, сёз ючюн, Къарачай-Черкесияда редактор менме, меннге ашыралла, мен бу журналны излеми бла жарашдырып, Уфукъ Тузманнга ашырама, ол алайда, неме, редактор жашла бла ишлеп, жарашдырып журналгъа салады. Къабарты-Малкъардан Сабанчиланы Арипа жыйып ашырад материалланы, Тюркден Сылпагъарланы Шамиль Домбайчы, Европадан материалланы Батчаланы Идрис Бахче ашырады. Къалай чыгъады? Жылны ичинде, сёз ючюн, нече кере чыгъады бу? Бу жылны ичинде тёрт кере чыгъады. Бусагъатда мадарыбыз, ачхабыз анга жетеди. Хар 3 айдан бир чыгъып барады. Бек иги журналды, муну ичине, къайдам, кесибизни, ма, журналистле зат жазгъан зат, материалла, зат, тарых материалла, къайдам, адамланы юсюнден материалла, очеркле зат тюшюрюрге боллукъмула? Боллукъду. Аны бла ишлейбиз биз. Меннге ашырсагъыз, къайсы биригиз да, мен аны кереклисича, журналны излемлери барды кесини, аны излемлерине кёре жарашдырып, Тюркге, Уфукъгъа ашырама, ол жарашдырып журналгъа салады. Бизге авторлагъа ийгенча, ма быланы бизге ашырадыла, Европагъа ашырадыла, Къабарты-Малкъарда ашырадыла, и кеслеринде Тюркде авторлагъа деп къагъытха чыгъаралла. А журнал кеси онлайн журналды, кесини энчи сайты барды, сайтха салынып турады, сайтда ачып окъургъа боллукъсуз материалларыгъызны. Аминат, энди ма ушагъыбызны аягъында сен къуру муну неме этип къоймай, быллай китапны, мындан сора да илму ишлени бардыра болурса, илму-гуманитар институтда да ишлейсиз, газетде да ишлейсиз, къайдам, дагъыда башха жерледе да уруна болурсуз. Бу материал ишлей болсанг да, жазамыса, жукъ, мындан сора ызы къалын болсун. Сау бол, сау бол, Ахмат. Жазмай, ишибиз олду да, жазаргъа керекбиз, миллетни аты бла алайгъа барып ишлейбиз да. Аны терен этерге кереклиди да, этерге керекбиз да, аны бардырабыз. Бюгюн кюнде жумушубуз, энтда тамаданы да бир ышартхан эм, талай китап салынып турады, ма алай басмагъа чыгъарча. Аны ичинде сёзлюкле да барла. Бюгюн бажара тургъан ишим ол Боровковну сёзлюгюдю. Марина айтханча, ол бек уллу алим болгъанды. Бизни миллетибиз анга бек разыды. Кёпле да эшитмегенле. «Мал золотник да дорог» деп, ма аны сёзлеридиле. Жашауу да аны бек сейирди. Ма бизни миллетибизни жазыуу къалай эсе, аны да жазыуу алай болгъанды дерча. Петербургда жашап, аны, жашап тургъан адам къарачай тилни алып, къарачай тилни тинтип башлагъан, къарачай-малкъар тилни. 20-чы жылланы аягъында бери келип, мында тилни тинтип, сёзлюк къурап, Орусланы Махаметге аны жылы письмосун окъусанг, архивде, кесини архивинде, Петербургну РАН-ны филиалы барды, архиви. Анда аны энчи анга деп уллу не тюрлю, не жазгъан эсе да, болгъан къагъытлары жыйылып турады. Эм сейирлиги, ол ишлеген кафедрада, тил кафедрада, аны тенглери, кёбюсюн ол жыйгъан, къарачай-малкъар сёзлюк салынып турады. Къол жазмасы сакъланнган. Бюгюн кюнде ол къол жазма бла ишлей турама. Къол жазма, ма, сен окъуялмазла миллет деп алай айтдынг да. Къол жазма, ма, ол 20-чы жыллада бизни миллет латин харифле бла окъугъанды, жазгъанды этген. Ол да келип мында латин харифле бла жыйгъанды тилибизни сёзлюгюн. Бюгюн кюнде, керти онглу адам болгъан себепли, хар къагъытчыкъда энчи бир сёзюбюзню жазып, адетдеча, илмудача, анга ол не магъанада чыкъгъанын, къалай чыкъгъанын, къалай хайырландыргъанын миллетин, алай жазылып турады да, аны сёзлюк этип чыгъарсакъ, аны къол ызы бла деп, 2 жылгъа иш берилген, тап сагъатда ол иш бла кюреше турама. Боровковну юсюнден айтыр ючюн былай бир энчи бир передача этерча бир затды. Ол бизни 43-чю джыл къазауат киргенинде, аны джазыуунда, ол Азиягъа кёчген. Бизни миллетденча анга эркинлик бермегенлеринде къарачай тил бла кюреширге, тюрк тилли миллетле бла да кюрешейим деб, ётюб барыб, Азияда кёчюб, кеси разылыгъы бла. Кеси разылыгъы бла кёчюб, къарачайлыла бла да тюберчю деб кёчген болур эди деб, кёлюме да алай келеди. Не сейири, Узбекистанда илму джолун, академия джолун ол къураб, алайда алагъы бла да болушуб, 14 джыл ётгенинде, 14 джыл ётюб, анда джашаб, бизни биринчи алимибиз деб сёлешелле узбеклиле, Узбекистанда алимле да анга бек кёб разылыгъы да барды, мен айтхан архивде узбеклилени атындан. Аллында сохтала къураб кесине, ала да илму джол бла барыб, аны къолунда джакълаб илму ишлерин Петербургда, анга разылыкъ билдириб турады узбекни миллети да. 14 джыл ётгенде бизни къарачай миллет ызына къайтханында, ол адам ызына Петербургга къайтыб, ол ишни къолгъа алыб, дуниягъа белгили адам болгъан. Ол ишни къолгъа алыб, джангыдан бизни тилибизни тинтиб башлагъан. Аны бек сейириди. Бусагъатда да разылыкъ айтырча бир адамды. Эм сейири, ауушханында да Сюйюнчланы Ханапий, джандетли болсун, ол бизни тилибизни, хар китабыбызны джыйышдырыб, уллу, 5000-ге джууукъ библиотекасы болгъан. Ол библиотеканы къарачайлыла келиб кеслерине алсала разыма, алалмасала, тюрк отделде къалсын, бёлюмде къалсын деб, Сюйюнчланы Ханафий барыб, анда бир ай да туруб, юйдегиси бла, аны толусу бла тинтиб, бери алыб келиб, бизни институтха салыныб турады. Да, къызла, бек сау болугъуз. Ма быллай ишле бла кюрешгенигиз ючюн, быллай ишле энтда керекдиле бизни миллетибизге. Сиз тарих бла да, тил бла да кюрешесиз. Бу китапларыгъызны ызы къалын болсун. Энтда быллай китапларыгъыз кёб болсунла. Джетишимни теджейме сизге, саулукъ, эсенлик излейме. Ишигизде, джашауугъузда да энтда тюбеше туругъуз. Аллах айтса. Кёб джашагъыз. Багъалы къараучула, биз муну бла бошайбыз бериуюбюзню. Эсен кёрюшейик.